Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fenty Septiaburti dari kelas C5 Manajemen dengan nomor pokok mahasiswa 101201205. Saya dari kampus STI STMI Bandung Business School. Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang materi perilaku konsumen di era digital untuk memenuhi tugas evaluasi akhir mata kuliah perilaku konsumen. Perilaku konsumen di era digital. Pengertian perilaku konsumen. Pada dasarnya, perilaku konsumen adalah kegiatan yang menjadi sebuah dasar bagi konsumen hingga akhirnya membuat keputusan untuk membeli suatu barang atau jasa. Perilaku konsumen sangat erat kaitannya dengan proses pembelian. Proses pembelian di sini bermaksud ketika konsumen melakukan pencarian, penelitian, hingga mengevaluasi sebuah produk atau jasa. Perilaku konsumen juga berhubungan dengan kualitas sebuah barang atau jasa tersebut. Berapa harganya, bagaimana fungsi atau kegunaan, hingga bagaimana kualitasnya. Kegiatan yang berupa merancang, memperhitungkan, dan mempertanyakan barang sebelum membeli juga termasuk ke dalam perilaku konsumen. Pengertian era digital. Era digital ini mulai sekitar tahun 80-an. Bermula dari perubahan teknologi mekanik dan elektronik analogi ke teknologi digital. Pada dasarnya, era digital merupakan sebuah masa di mana hampir semua hal dalam kehidupan dibantu dengan teknologi digital. Bukti teknologi digital ini adalah adanya internet yang seolah sudah menjadi kebutuhan sehari-hari bagi semua orang. Banyak orang yang seakan tak bisa hidup tanpa adanya internet. Perilaku konsumen yang ada di era digital. Perkembangan era digital yang pesat memiliki dampak pada seluruh aspek kehidupan, salah satunya yaitu dalam dunia bisnis dan perilaku konsumen saat akan berbelanja. Sebelum memutuskan untuk melakukan transaksi pembelian, ada beberapa poin penting yang kini menjadi pertimbangan konsumen, seperti produk, merek, supplier, waktu pembelian, jumlah pembelian, serta metode pembayaran. Untuk lebih jelasnya, berikut ini merupakan perilaku konsumen yang ada di era digital. 1. Melihat standar dan kualitas dari review. Kini, konsumen tidak lagi membandingkan suatu produk brand tertentu dengan brand pesaingnya, namun membandingkannya dengan seluruh brand. Hal ini terjadi dikarenakan kini konsumen bisa melihat informasi dan spesifikasi dari suatu produk dengan begitu mudah dari seluruh penjuru dunia. Mereka akan menjadi semakin selektif dan banyak membandingkan suatu produk dengan produk lainnya. Untuk bisa memahami bahwa produk atau jasa tersebut baik atau buruk, konsumen seringkali melihatnya pada review yang ada di internet. Media yang mereka gunakan pun cukup beragam, mulai dari pencarian Google, sosial media, maupun pada laman testimoni yang ada di toko online. 2. Rasa toleransi konsumen. Adanya sosial media tentu bisa dimanfaatkan perusahaan untuk merentangkan jangkauannya lebih luas dan memikat lebih banyak pelanggan yang tersebar di seluruh penjuru dunia. Komunikasi dengan konsumen pun akan menjadi lebih mudah dengan adanya sosial media. Namun di era digital, perilaku konsumen banyak berubah. Mereka cenderung menginginkan kemudahan dengan pelayanannya. Namun jika pelayanannya tidak terpenuhi dengan baik, mereka akan memberikan komplain langsung di sosial media. Hal ini pasti membuat review perusahaan tersebut jelek dan merusak reputasinya. Tapi jika pelayanannya baik, konsumen bisa saja langsung mempromosikan perusahaan tersebut ke sosial media miliknya. Maka dari itu, di era digital ini, perusahaan harus semakin berhati-hati dan selalu menjaga pelayanannya maupun kualitas dari setiap produk atau jasanya. Yang ketiga, adanya dialog dengan konsumen. Di era digital ini, sosial media dan toko online memang selalu menjadi yang nomor satu jika membicarakan tentang bisnis. Banyak dari konsumen yang mengetahui suatu produk atau jasa dari review pelanggan maupun testimoni yang ada di sosial media maupun toko online. Hal ini bisa membangun maupun menghancurkan perusahaan di waktu yang bersamaan.
Apabila review maupun testimoni yang didapat perusahaan tersebut bagus, maka akan makin banyak konsumen yang nantinya melakukan transaksi pembelian. Namun, jika review dan testimoni yang didapat buruk, perusahaan tersebut bisa menjadi terpuruk karena pembelian menurun drastis. Yang keempat, loyalitas. Konsumen kini banyak memilih. Ia tidak akan mau menghabiskan uangnya untuk produk atau jasa dengan kualitas yang buruk. Konsumen cenderung mau membayar lebih mahal untuk produk atau jasa dengan kualitas yang lebih baik daripada harga yang murah namun kualitas buruk. Yang kelima, suka mencari informasi. Segala bentuk informasi mengenai sebuah produk dengan mudahnya bisa diakses di sosial media, toko online maupun website dari merek atau brand tersebut. Konsumen dengan mudahnya bisa melihat gambar produk beserta spesifikasinya langsung di situ. Yang keenam, tidak ingin tertinggal. Konsumen di era digital ini seringkali tidak pernah mau tertinggal dengan sesuatu yang sedang hangat diperbincangkan atau trending topik. Konsumen suka mencari produk atau jasa yang sedang ramai dipakai khalayak umum. Mereka cenderung tidak ingin melewatkan sesuatu. Hal ini memaksa perusahaan untuk terus berinovasi terhadap produknya dan mengikuti tren yang ada. Jika memang tidak bisa terus mengikuti tren, bisa diubah saja dari kemasannya menjadi kemasan yang lebih eye-catching dan disukai publik. Konsumen di era digital suka untuk memposting hal-hal yang menurutnya bagus, lalu diupload di sosial media miliknya. Maka dari itu, perusahaan harus sering-sering melakukan riset terhadap apa yang konsumen inginkan dan apa yang sedang menjadi trending topiknya sekarang. Sekian yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan kata, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.